Gampông kamoe awai bang. Lheueh buka meuseujid dulu. Mana cepat dah paki dipeugah dak lheueh seumayang, seumayang Teungku Imum kamoe bang ha. Cepat dah seumayang, apa cepat dah? Witir tarawih 20, witir lhèe, Isya peuet, 27 rakaat, siteungoh jeuem teutek lam neraka. Hana manusia lé dah. Bagah nak seumayang, hana kutu'oh peugah apa. Ilôn dia sujud abang Subhana Rabbiyal A'la, bèk lhèe goe, meusigoe han kuteumé. Geuh nyan sujud Teungku Imum, sujud lé likot Subhana Rabbiyal A'la, kai udah. Nyang keu anak kuteumé lah. Nyoe lagèe nyoe. Apa gunanya ibadah itu? Tajak deungoe ceuramah agama. Kemudian, selawat dan salam hana tuwoe dan hana bosan-bosan geutanyoe meulakèe dan memohon kepada Allah agar selawat dan saleuem geutanyoe selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu geutanyoe bersama kepada para alim ulama, yaitu pada adik-adik lôn tuan, para santri dan santriwati, generasi penerus bangsa dan agama di masa yang akan datang, harapan ayah dan bunda yang sangat-sangat ulôn tuan sayangi. Terima kasih kepada gurèe teungku moderator acara nyang ka geuhôi lôn tuan duek dong dikeue Bapak Ibu hana Hana lôn teupeue bahwa nyoe dayah Abana seorang pendai kondang. Alim juga seorang pendai. Nyoe kon ka salah tamong dah nyoe. Tikoh tamong lam umpung mi, jeuet keu buet. Mi muayang, tikoh nyawöng bak ujong idong itu. Maka nyoe Abana, gurèe lôn tuan, pat na silap nyang lôn tuan sampaikan teuk, nyoe tulông peutupat bak jamaah geutanyoe bandum, bèk meusangkot lôn tuan singoh di akhirat. Nyoe lagèe nyan cit ibu bapak malam nyoe, apabila na penyampaian lôn tuan teuk inoe seubalik daripada nyang ka ibu bapak deungoe, mungkin lôn peugah inoe teuk jeuet nyang ibu bapak deungoe han jeuet, atau lôn peugah inoe. Nyoe abang-abang dan bana adik-adik ya, adik-adik yang kalian biasa mabuk-mabukan ka jeuet piôh deh. Sebab pakon? Ada tiga perbuatan yang iman kita berdiri di ubun-ubun ketika kita melakukan perbuatan itu. Pertama, minta maaf ibu bapak, minta maaf agak kuto lôn peugah haba bacut. Iman seorang hamba akan berdiri di ubun-ubun dan apabila dia mati ketika itu, kemungkinan besar dia mati tak membawa iman. Naudzubillah min dzalik. Pertama, ketika sesuk, minta maaf, agak kuto lôn peugah haba nyoe, lôn peugah tu minta nyoe, tapi pikir ban cit mesti peugah. Harus. Pertama, yaitu ketika seseorang sedang melakukan zina. Ketika ureueng teungoh meuzina, mati. Aduh. Aneh-aneh. Aneh. Dah ya? Hana meuiman. Yang kedua, dia tak akan membawa iman itu yang mana? Yaitu orang yang lagi membawa lari, teungoh icue ata gob, iplueng. Teungoh tacok ata gob, taplueng ata gob. Hana kita kalon alun-alun, alun-alun, alun medan jalan kita kalon. Anta pikir jalan nyang putih-putih je, bulu bungu jalan itu. Lepek, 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 habis. Mati kita tak membawa iman. Teungoh taplueng leumo gob deh. Hana teumé sie, meunan taplueng, isi pak lé leumo, keunong bak talak, teuhadé. Meuninggai. Oi, mati kita tak membawa iman. Maka teungoh meunyoe cocok ata gob, beuhati-hati, yo. Nyoe kon maksud jih loyu. Bèk awak nyoe pikir loyu. Ha. Beuhati-hatilah, meunyoe taplueng ata gob beusulu, tak tajam. Ai taplueng ata gob beusulu, teungku, ilét ilikot, teungku, kiban, teungku, teutamong lam kantô polisi. Sabar. Cit meunan lagi. Puplueng ata gob na 60 droe, 60 droe. Itu lé ata gob, "Berhenti bang, berhenti bang." Hai, kupiôh, lôn nyoe droe. Piôh nyoe ata gob keucok, ata gob. Lôn pi kucok ata gob, ikan pi kucok ata gob. Langsung lam kantô polisi. Pakon hana kaplueng, takot mati bang. Bèk awak cocok ata gob. Han seunang tanyoe ngon ata gob, Pak. Maka peudai asie leumo kok lam ureue nyoe. Pencuri jinoe laén, bang. Begal. Astaga. Kon nyoe begal lah laén. Pencuri main di belakang, kalau begal main depan-depan. Tapeugah begal ni preman tu awak. Lôn meunyoe lôn di badan lôn hana payah begal ni. Ipeugah dong saya begal, tiada. Hana payah ijak, peugah tiada. Meunyoe beh nyoe peue tameulawan, ya Allah, ya Karim. Peue lom begal nyang misé bebe nyawa. Peue tameulawan? Aku sayang harta, sayang nyawa, peue-peue mau bang, ambil aja lagi nyan. Mana yang gimana pakai? Ini pegang anda. Itu ya. Nyoe cok ata gob bang, itu kalau mati tanyoe tanpa membawa iman adanya. Yang ketiga, di ketika seseorang suka mabuk-mabuk, teungoh mabuk, teungoh jalan dua boh di takalon, rumoh goyang-goyang di takalon, inong tanyoe lé aneuk tanyoe, aneuk tanyoe lé inong tanyoe. Nyan di takalon. Ya, yah tuan tanyoe tapiké aneuk tanyoe, keunoe jak lé, keunoe jak lé, keunoe jak lé. Ya, yah tuan tanyoe. Keunoe jak lé, keunoe jak lé. Oh, teungoh-teungoh lagèe nyoe geutarek nyawöng tanyoe lé malaikat Allah, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, na'udzubillahi min dzalik, dalam keadaan kemungkinan besar tak membawa iman kita, bang. Na'udzubillah. Maka jih bang, bandum adik-adik tanyoe nyang ka meukawen, bang, bèk galak bang piep di ata nyan. Ka jih bang piôh, tanyoe na aneuk, bèk ka leubeh ngon buet tanyoe aneuk dan keuluwarga tanyoe malèe. Apalagi kalian menjadi pengedar. Ngon dosa jariah nyang awak nyoe tampông teungoh watèe maté awak nyoe. Hana trép tanyoe udép, bang. Tak lama kita hidup di dunia ini, yakinlah kalian. 60 thôn, 70 thôn, 80 thôn. Nyang normal udép nyoe kon 50 thôn, ma 60 thôn, nyan 60 thôn peunyakét cit gadum badan. Sapeue hana tapajoh lé? Si kaméng hanjeuet keunong, darah tinggi. Tempe hanjeuet keunong, asam urat. Toge cit bagah tai beudôh. Nong jengkol, lambung dan macam tu gajah guda. Apalagi usia kita sudah 100 tahun, kalau ka 100 keupeue lah, dak udép dah hanjeuet keu ureueng lé. Ka jeuet keu barang anti. 100 tahun, 120 tahun. Mana dah? Jadi kan, yang normal udép tanyoe nyoe bang, umur 50, usia 20 sampai 50 tahun, adak jeuet sempurnakan ibadah kita di sana. Berusaha sekuat mungkin, sekuat tenaga untuk menjauhi maksiat yang berupa merusak badan kita sendiri. Mabök-mabök hana jeuet piôh. Hana lagak, hana indah. Ilôn teungku meunyoe teungoh mumang, lôn teungku teungoh meupikiran, meunyoe lôn piep ata nyan teungku, teungku plai pikiran lôn teungku. Banyak cara lain untuk plai. Hana meusti ngon ata nyan. Ngon teungeut bisa plai tanyoe. Kan? Maka di malam Sabtu nyan geupeunang Sabtu. Pakon? Karena makna Sabtu istirahat ataupun tidur. Ya, ya, ji. Ma Minggu teungku, pakon Minggu, bapak ku teupeu. Bèk lé dak peutanyong dah teungoh malam. Deungoe dah lôn peugah. Bèk lé lôn. Masalah Minggu laén tapiké deungoe. Nanti kau tapiké. Nyan tanyong bak mana? Oke, malam. Maka jih tanyoe ureueng chik tanyoe dilèe lagak peletakan batu pertama tempat istirahat kita tapeugah rumoh. Lagak peletakan batu pertama itu pada hari Sabtu. Pakon? Karena rumah tempat kita istirahat. Tudong keudè bèk uroe Sabtu. Istirahat tapi tanyoe ina. Karena kamu dah. Gade keu bak meja bantai tu. Meukujo-kujo dah. Gob bèk ilmu bloe, assalamualaikum, alaikum. Bukan tak berkah buku yang lain. Makanya buka kedai pun jangan hari Sabtu, karena itu hari istirahat. Kapan juga Teungku? Senin, Rabu, itu. Selain daripada uroe nyan Teungku, tanyong bak ureueng tuha-tuha, pada memang masalah nyan main nyoe. Ini puncak Ramadan malam nyoe. Nah, ya. Jadi itu, orang yang suka mabuk tak diterima, tak diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nah, ya, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Lheueh nyan Teungku, soe nyang hana geupeuampon lé Allah Taala? Yaitu orang yang durhaka kepada kedua orang tuanya. Ya, ibu-ibu, abang-abang, kawan bandum. Mungkin sebahagian daripada kita sudah memperingati peunan tu kata pun até mak ngon ayah dan laki mak abang. Minta maaf, Bang, minta maaf. Padit ramé tanyoe lakoe nyoe kadang-kadang bak tapeutimang inong tanyoe. Jeuet tameupaké tanyoe ngon mak tanyoe. Bak tapeusiblah inong tanyoe kadang jeuet tameucingom ngon mak tanyoe. Roh kadang idot lé mak tanyoe inong tanyoe, tanyoe tabalah dot mak tanyoe. Ingat, meunyoe tanyoe lakoe tabela inong tadot mak kandong tanyoe sendiri, nyan keuh nyan lakoe ak di ateueh ak, ak nyan keuh nyan. Perlu kalian tahu, surga istri itu di bawah telapak kaki suami, sementara surga suami di bawah telapak kaki. Awak nyoe muphom mi. Yub gaki mak tanyoe. Ibu-ibu lagèe nyan cit. Bèk peudiyeu lakoe awak nyoe meulawan bak ureueng chik nyan. Bèk peudiyeu. Bèk tapeudiyeu kadang mak lakoe tanyoe nyoe meubeungèh-beungèh dengan orang tuanya. Bèk tapeudiyeu. Sebab pakon? Kalau lakoe tanyoe peulawan bak mak, teumeureuka bak mak ngon ayah beliau, maka beliau nanti lakoe tanyoe di akhirat tamong lam nuraka. Beuingat, pintoe syeuruga tanyoe tapak gaki lakoe. Meunyoe lakoe tamong lam nuraka, ho tanyoe? Ngon pintoe syeuruga tanyoe imè keudéh. Tanyoe meuteupaak-paak di deh singoh, ho pintoe, ho pintoe, ho pintoe, ka uyueb. Maka peugah bak lakoe tanyoe, meunyoe na lakoe tanyoe nyang meucungom-cungom ngon mak ai. Na lakoe tanyoe nyang agak-agak beungèh-beungèh bak mak, peugah, "Bang, jangan marah sama ibumu. Apa urusanmu? Nyoe kon urusan lôn. Nyoe masalah tapak nyang tapak gata." Lôn kubeungèh keu mak lôn, keu mak kah kubeungèh, beutôi. Tapi nyoe masalah singoh, bang. Ka tapeuibadah, bang, seumayang tasubèh 20 rakaat, 40 rakaat, teusuak keu Allah. Harapan lôn singoh peutamong syeuruga, bang. Apabila bang meulawan mak ayah, bang, singoh bang tamong lam nuraka, pintoe syeuruga laén na nyang tapak ayah, bang. Nyang keunong singoh hau. Kalau hanjeuet lôn peugah masalah nyoe, pinah dong pintoe syeuruga nyang tapak lôn jeuet. Kita kalau seandainya tanyoe nyang pintoe syeuruga nyang tapak tanyoe inan nyang tapak lakoe, lakoe nyoe bertanggung jawab jaga pintoe syeuruga kamoe. Kayaknya. Itu oi nyoe tu. Lakoe ka teungeut. Jok kalon bak tapak. Cit na meupetak inan di. Nyang meunyoe hana hanco keunong abu. Keunong keong. Nyoe tugaih dak teumuda hana jili. Tiga enam belas. Bèk tutoe that. Pergi madu talak tanyoe, ho tanyoe. Maknanya keredaan suami. Redanya suami kepada istrinya, maka istri itu nanti jeuet keu asoe syeuruga. Kiban cara teungeut reda lakoe, Teungku? Pernah lôn sampaikan dua cara. Dua caranya. Hana le. Yang pertama, senang hati lakoe watèe dikalon tanyoe, mangat até lakoe watèe dideungoe narit tanyoe. Ka jeuet dah. Dua, mangat até watèe geukalon tanyoe, seunang até watèe geudeungoe haba tanyoe. Ka jeuet. Kiban cara, Teungku, peuseunang até lakoe geudeungoe narit tanyoe, Teungku? Watèe tanyoe marit ngon lakoe, suara kita jangan lebih tinggi daripada suami kita. Itu aja, lemah lembut. Kalian perempuan itu lemah lembut. Bèk awak nyoe cok tabiat kamoe agam, kami keras. Awak itu lemah lembut. Slow. Bang, ya. Lemah lembut. Ya, kan? Jadi jangan lebih kuat suara kalian daripada suara kami seorang laki-laki. Kecuali lakoe tanyoe agak berat geulinyueng biu. Tapi jangan didengar. Bang, pundak u dua boh. Awak meu-u ka troh. Nyan jeuet peugah nyoe teuga. Boh u dua boh pundak. Nyan. Yang kedua, bagaimana caranya, Teungku, supaya suami kami senang melihat kami, Tuanku, senang hati di dalam kamoe? Kiban, Teungku? Untuk beuseunang até kamoe kalon awak nyoe, awak nyoe meukeumah biu. Meubudak biu. Bèk ijo. Kalian itu perhiasan. Berhiaslah sedikit. Pakon? Pakon lakoe tanyoe beuo iduek i rumoh. Nini-nini pelet i rumoh. Kejutlah ya, cobalah, meukeumah ni. Kami kerja Teungku, kamoe jak u blang Teungku, kamoe jak u lampôh Teungku, kamoe kerja. Iya. Tapi kan gak selamanya kerja. Sore-sore siap mandi tu bikinlah bedak tu sikit. Bèk keulab bèk. Bungu mah dah kalau. Bikinlah sikit. Hana bedak Teungku kiban. Bedak gata nyang miet tu. Minta lah kepada suami kan. Kita nyoe bapak lagèe nyan cit. Bedak hana ék tabloe jok péng. Bèk ata péng inong tapeuhabéh. Nyoe lagèe nyan, nyoe aneuk ukok na péng, na péng, na péng tadi. Ata bak jih tapeuhabéh, karena itong tupah lom dibantu tanyoe. Ya kan? Ya. Ha, kayak ibu-ibu coba lah lihat, ada yang kerja warung, ada yang kalian kerja pergi ke kantor, ada yang kalian, pokok jih kerja-kerja lah. Nah, yang peubloe kuih, oh ya Allah ya Karim. Sebenarnya perempuan itu tugasnya di rumah. Karena sayang mereka kepada kalian bapak, mereka bantu tentang biaya rumah tangga. Dup nan sayang inong geutanyoe. Ma gak ancu-ancu biuk, hana masalah, kata iban tu tanyoe. Akhirnya ni, ya bu sabar ji. Jak u blang, hana hak ureueng inong jak u blang. Tanyoe. Inong tu kan teumpat jih tiga itu. Dapur, sumur, kasur. Selo-selo na jih. Nyang seharusnya, nyang keu, untuk minta buka rahasia, oh, buka cit tanyoe. Ya kan? Tak kalau tak buka rahasianya, sebetulnya jih menang dak awak nyoe. Sayang that kalian kepada suami kalian, sayang that. Cuman kami suami barangkali tak menyadarinya. Sayang awak nyoe ketemu, makai sigoe-goe rayeuk su awak nyoe nyoe. Kalau lakoe nyang muphom wajar lah. Menyusui seorang anak tak wajib bagi seorang istri. Cuma susu pertama mantong nyang wajib nah, nyan upah ibu-ibu meunyoe teukeudi aku, lakèe upah. Nyoe aneuk kada susu tau. Nyan kurang lagèe nyan. Ha, inan ju, tadi dibeli. Tapi pernahkah istri kita meminta upah tentang itu? Hana. Kemudian yang kedua, mencuci pakaian di rumah. Adakah kewajiban seorang istri? Tidak. Hak seorang istri sebenarnya meminta upah kepada kita seorang suami. Lakèe meu'ah bak, lakèe meu'ah bak, buka rahsia biôh. Ini masalah buka rahsia biôh, kon laén supaya kita sadar betapa sayangnya seorang wanita kepada kita seorang suami. Nyai. Kan sadar ya? Nah, kan? Hantom ilakèe upah, seumeurah, meugeusok, peuduek bu, peuduek ié, pinah beumanok kom. Habéh mandum dipeubuet, jok peunitik, kalau tagaji inong tanyoe nyoe bang lagèe ureueng laén keureuja 6 juta, 7 juta, 8, bahkan 12 juta sebulan mungkin dia tak mau. Hai cit. Beudôh beungoh hana pré lé keureuja sampai trok seupôt. Tapi inong tanyoe jok kalon 10 manyam siumu udép nyan. 10 manyam. Yoh mantong udép mantong keureuja. Asai mantong mumet. Na masalah ha? Hai kan? Apa? Dup nyoe sayang geutanyoe. Dan kami seorang suami juga tak semena-mena dengan kalian. Kalian mesti tahu dan sadar. Kon kamoe seolah-olah ikan lagèe nyoe hana sayang keu awak nyoe, sayang kamoe keu awak nyoe. Luar biasa sayang kami kepada kalian. Bahkan kalau terpersentase, sayang kamoe keu gata nyoe inong dibandingkan keu aneuk. Sayang kamoe keu awak nyoe daripada keu aneuk. Kamoe woe kantô, kamoe woe blang, nyoe kalau kamoe kalon aneuk kamoe ipangke lé tetangga. Biasa nyoe. Senyum dong. Tapi kalau kamoe woe blang, kamoe kalon awak nyoe keunong pangke. Ui, potong bebek angsa kamoe. Selamat awak nyoe. Sayang kamoe. Bukankah Nabi Adam dulu turun dari surga karena didorong oleh rasa sayang dan cintanya kepada Siti Hawa ketika itu? Sayang kamoe keu awak nyoe, maka jih saling pengertian mantong. Nyoe puasa ka trok. Sebab meunyoe hana lagèe nyoe lam puasa ibu bapak saling pengertian, singoh hana mangat tameubuka. Inong tincu, agam nyang hana timang. Inong nyang ancu nyoe. Meubuka tanyoe hana mangat. kami kakak-kakak ibu dan bandum. Dari masa nyoe padi-padi uroe teuh coba lah. Nyang meupaké-paké ngon lakoe, peubiasa balé. Pura-pura marit ju jih. Ha, geuh nyan. Na nyang seubahagian tanyoe nyang ka pisah teumpat éh, na nyang kadang 2 buleuen. Na nyang hana peugah-peugah haba ngon inong, na nyang ka 15 uroe atau sibuleuen jih inong. Na, na. Lam kawan nyoe na. Ha, cuma hana teuh mengaku. Lakoe model woe tamong ju pajoh bu dan teubiet lom inong lagèe nyan cit kana lakoe. Kalau laén. Agak tamong lam kama. Nyoe ibu, woe inong teuk mulai meugèt-gèt tanyoe. Cara meugèt-gèt jih kiban paksa até biôh. Sahang éh ha, bèk kalon até jih, keunoe ju peugah. Maksud jih, enteuk kau maksud lagèe nyoe, kadang nyang pisah teumpat éh, bèk lé éh luwa ya, éh ju keunoe, keu nyan. Nyoe biôh-biôh tanyoe lagèe nyan cit, bang. Kalau hana marit-marit inong nyan tinggai tanyong, jih kuih nan. Jih peugah, lagèe nyan, jih. Jih nyoe, bang. Jangan malu kita untuk memperbaiki satu hubungan. Kiban tatinggai saboh rumoh, nyang cungom-cungom di saboh rumoh. Hana marit-marit, kok hana indah saja ya? Na indah. Meupaké siuroe, meuhok biasa, 2 hari itu biasa. Janganlah sampai bulan-bulanan. Nang ureueng abah nyoe, woe na teudeungoe nyoe, nyang na ibi éh nang ka nyoe nan. Jingeuet ureueng agama, jeuet bang éh na. Jeuet lôn éh na. Kalau dia diam, itu bertanda jeuet. Ya, ya. Tanyoe mesti mengerti, Bang. Karena tabiat seorang wanita itu pemalu. Ipeugah han jeuet, umpamanya han jeuet. Ipeugah jeuet, pih hana jeuet. Dia diam ketika itu. Sehingga diamnya seorang wanita itu menunjukkan tanda jeuet. Tak juga gét. Bèk tapaksa. Dah mat pintu, jeuet kok nyang ka, ha? Nah, nyoe, nyoe. Ka teuôt, tambuha, ha? Jangan dipaksa. Diam, tanda jeuet. Tu lah ayat nyang beda peugah. Cara memperbaiki hubungan, ya, paksa sikit demi sedikit. Iji kon. Tanyoe silap kadang lakoe binoe nyoe ibu bapak itu hal biasa. Kalau hana silap, hana indah tanyoe meukeuluwarga. Jih cit na jih. Bumbu dalam keuluwarga nyang keu sigoe-goe meuhok peudukok peulikot dah. Nyang keu, nyang keu bumbu. Hana mungkin tapajoh bu ngon canca han mupok sendok nyan canca nyan ngon pingan. Teutap meugaseng bi, dia nyang meugaseng teutap na bi, oh, set ikheun suci na. Nyang hana wajar tu, tapéh-péh ting, ting, ting. Mita paké, itu, nyoe laporan, nyoe puasa ka troh tu. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang tak mendapat ampunan daripada orang tua, daripada orang, daripada malam nisfu Sya'ban, seorang anak yang durhaka kepada orang tua. Nyoe bang-bang lôn tuan ban bandum, nyoe Ramadhan tanyoe ka troh bang. Apabila tanyoe penduduk, kadang kon penduduk inoe, kadang na syedara tanyoe atau mak tanyoe mantong di gampông tanyoe idéh. Ataukah mak gampông tanyoe, gampông tanyoe di Medan, orang tua kita masih ada. Maka kalaupun hana sempat tawoe bang, jangan lupa kita telepon. Telepon. Bang, keadaan mak-mak sehat? Bang, keadaan ayah jinoe sehat? Jangan kita menanti kabar daripada orang, orang tua kita telah tiada nantinya. Ya nyan. Hana ho kutuho telepon teungku, yah lôn hana meutelepon teungku, telepon bak tetangga. Peugah haba. Na cara tanyoe, peugah bak ayah tanyoe. Kalau kan seandai jih na kana teubahagian ibu-ibu lôn tuan, nyang hana teumpat kadang woe keudéh u gampông mak tanyoe. Na nyang jiôh na i Simeulue, kadang-kadang na nyang di Tapaktuan, na nyang di Bakongan, di Aceh Utara, Aceh Timur ka. Tak sempat kalian pulang, kabari mereka. Mak, hana sempat lôn woe thôn nyoe, Mak, karena raseuki gohlom meumihak bak kamoe. Doa keu lôn, Mak. Lôn doa keu Mak, Mak, supaya sabé lam keuadaan lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Ucapan ini yang kita ucapkan, mangat até ureueng chik tanyoe deungoe, keberkahan akan berlimpah kepada kita. Nyan dong. Mak tanyoe hana geupeureulèe péng daripada tanyoe. Meusigoe-goe jôk. Bèk pura-pura tulông mak tanyoe. Na raseuki, apa mak, apa mak, apa mak? Raseuki nak. Jaringan hana gèt mak. Keunan tu dah aneuk nyoe. Tapi itu ndak ada, ndak ada nyang lagèe nyan. Hana lom na mak. Awak beng ya, ilôn dum lé nyoe. Kamoe putôh. Mak sabai lé mak, insya Allah tengok. Na watèe laén lôn kirim beulanja keu mak. Kan lagèe nyan, peuseunang até mak tanyoe. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah, ka ya dah. Syakban, bulan Syakban ka lheueh biôh. Teutamong Ramadhan biôh. Bulan Ramadhan itu ialah bulan ikhtisas yang Allah khususkan fadilahnya untuk umat Nabi Muhammad. Sebab kalau hari, ada hari yang dikhususkan oleh Allah untuk umat Nabi Muhammad, tak pernah diberikan kepada umat Nabi yang lain. Toh, hari Jumat. Nyan uroe Jumat nyoe abang khusus untuk tanyoe umat Nabi Muhammad geujok lé Allah pahala leubeh dari hari Jumat. Nabi Musa pernah meminta Jumat itu untuk umat beliau, tapi Allah tak memberikannya. Kenapa Allah tak memberikan ketika itu? Karena Jumat itu diikhtisaskan kepada umat Rasul yang paling disayang dan dicintai oleh Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geuteupeue lé Nabi Musa fadilah hari Jumat itu luar biasa. Bak suatu ketika, Nabi Musa sedang menelusuri jalan ke suatu bukit. Di ateueh bukit nyan na aneuk batée. Rayeuk aneuk batée, bée jambu, aneuk batée, bée peue nan nyoe? Bée panggong. Ha, bée panggong, oh, aneuk batée. Ma aneuk batée dak rayeuk dak aneuk batée haji. Hana ikheun lé gob mak batée. Aneuk nyang hana mumak nyan keu batée. Oh, bée seumeujid nyang meurumpok batée, kon lé aneuk batée, batée cahak. Eh, kon batée cahak apa cahak? Batée gajah. Ha. Alah, batée, batée. Kita mendawa ada batée dua malam. Eh? Ketika lewat Nabi Musa di bukit itu dan melewati batu, kemudian Allah mengilhamkan kepada Nabi Musa, "Musa, na lôn tuan ya Allah, coba kau ketuk batu itu dengan tongkatmu." Nabi Musa pernah tongkat, ya? Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau bahasa Arabnya, kutuk ngon izin Allah. Watée nyan batée teubuka. Biasa lam batée tanyoe kon meuh teubiet. Bisa pap, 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 ban geukalon lé Nabi Musa lam batée kon meuh ureueng tuha. Nabi Musa, "Ya Allah, ya Allah." Kalau bahasa Indonesia apa ya Allah? Ya Allah, cik, ramé, cik. Ya Allah. Pupuk ya Allah, ya Allah. Keuneuk Nabi Musa. Zikir ya Rasulullah. Duek na treb ya Allah dalam batée nyoe? 70 tahun ya Rasulullah. Wow. Lama tak ya Allah, treb tak ka? Dan dia ni. Mana ya Allah teubiet-teubiet? Hana pintu teubiet, waktu tu teubiet lam batée. Jadi, di ketika Yahweh haus, Yahweh, apa nak deuk, apa Yahweh pajoh? Allah izinkan kepada saya ketika itu untuk piep ibu jari saya ini. Nyoe nam jari. Ibu jari. Ibu jari. Nah. Lôn piep itu bit madu nyan. Nyoe kon madu nyoe. Madu jaroe. Di ketika perutku kenyang, terasa kenyang, walaupun tak banyak, tapi terasa kenyang, ketika itu lôn berzikir kembali. Selama 70 tahun ya, Wan. Na ya piôh-piôh, dak kupiôh dak aku dia. Lu bak kedai kopi, jangan kita. Nyoe tu. Alhamdulillah. Bangga Nabi Musa, ternyata ada umat Nabi Musa yang telah berzikir kepada Allah selama 70 tahun. Kheun Nabi Musa watée nyan, duek balek, ya, Wan. Duek balek bak teumpat nyan, geupéh Nabi Musa masa ho lom. Ya Allah, hai teubiet jih. Woe keu Nabi Musa dalam keadaan bangga dan bahagia ketika itu. Alhamdulillah, ya Allah, ternyata masih ada umatku yang selalu taat dan patuh kepadamu, menjauhkan daripada dosa dan kemaksiatan daripada dirinya, ya Allah. 70 thôn, ya Allah, luar biasa pahala yang Kau berikan kepadanya. Teungoh bangga Nabi Musa ketika Nabi Musa turun di jalan ketika itu, diperintahkan malaikat Jibril oleh Allah watée nyan untuk menegur Nabi Musa. "Jibril!" "Saya, ya Allah." "Tegur Musa." "Gét, ya Allah." Cepat. Malaikat Jibril itu punya sayap 600 sayap, siblah. 600, 600. Tiga kipah, kalau kita ngon tapak 3000 tahun baru sampai kita ke tempat turunnya malaikat Jibril. Hampir umum. Minta kita hampir umum. Tanya 50 tahun, butuh waktu 3000 tahun. Nyang tiga kipah, mang dua go kipah. Jangan mau tu. Tapi walaupun begitu, malaikat Jibril ibu tiga kipah, wup, terbang, kuat sayapnya, panjang besar sayapnya. Kuat. Ngon Ainal Mardiyah, rhot malaikat Jibril. Jatuh malaikat Jibril. Di bawah Sidratil Muntaha itu kan, Jibril tu, geupeu malaikat Jibril. Tersenyum Ainal Mardiyah ketika itu. Geukalon keadaan malaikat Jibril. Ditubit cahaya gigoe Ainal Mardiyah keunong bak muka malaikat Jibril. Cahaya bertemu cahaya, jatuh. Jatuh. Jatuh malaikat Jibril. Sujud Jibril kepada Allah. Jibril berpikir ketika itu cahaya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampun ya Allah, ampun ya Allah, ampun ya Allah. Geusyuké watée nyan geumat lé Ainal Mardiyah. Jibril, kon Allah Jibril, lôn, kheun lé Ainal Mardiyah. Kah, ya? Jawab kau. Gigi bidadari itu, kalau tersenyum dia, melihat ke dunia, dinampakkan gigi bidadari ke dunia, di tengah malam gelap gulita ini dengan cahaya giginya bagaikan di siang hari. Tu cahaya gigoe bidadari. Mak nyoe joget. Cok uroe timang lagi. Teungoh curiet mata uroe, gelap masa depan. Tapi walau demikian, ibu-ibu lôn tuan ban bandum, kalian nantilah yang akan menjadi ratu bidadari di akhirat. Mudah-mudahan yang hadir malam nyoe kakak ibu lôn tuan ban bandum adalah menjadi calon ratu bidadari nanti di akhirat. Tapi lakée meu'ah kakak. Kon model-model awak nyoe jeuet ratu bidadari. Tenang. Maksud jih lagée nyoe, lagée nyoe, deungoe, deungoe, deungoe. Awak nyoe cit. Cuman kon bentuk nyoe. Awak nyoe teungoh lagak lom. Usia kalian 17 tahun. Kulét tanyoe nyang ka keriput tegang kembali. Lagak awak nyoe. Luar biasa cantiknya kalian. Lagak. Kon model-model nyoe. Meunyoe model-model nyoe jeuet keu ratu bidadari, bungu buat jalan syurga nyoe. Awak nyoe. Awak nyoe cit. Cuman cantik kalian nanti. Lagak awak nyoe. Bidadari mantong watée geujieb ie nyan deuh rot ruku nyoe ikon ie, deuh rot noe ikon ie. Meunyoe ratu bidadari, rot ruang deuh segala. Iya, iya. Gagah kalian, cantik kalian. Makanya, jangan kalian berleha-leha suka sekali dalam kehidupan di dunia ini. Tanyoe nyoe geuyue kenal Allah, bukan mengenal aib saudara kita. Kita diperintahkan menyebut Allah, menyebut nama Allah, bukan diperintahkan menyebut aib saudaranya sendiri. Jaga babah biôh. Pakon-pakon agak dalam babah, pakon paki, pakon paki, pakon paki. Bèk na nyan. Atawa kana pakon-pakon kana jawaban tu. Pakon aku sinyang na iwoe 50 iwoe lagèe nini pelet inong ini. Husnudzan, suudzan, kaya buruk sangka. Maka ibèk lé tak pakon-pakon. Yang jeuet na pakon-pakon siapa? Orang yang ingin mendamaikan, polisi, nyan na ureueng mulo, baru jeuet tanyong pakon. Peudamai. Ataukah untuk cari punca masalah siapa yang salah? Pakon ka mulo? Tampa rumah. Pakon ka tampa? Ludah rumah. Kah pakon ka ludah ni? Jilek-jilek lidah ni. Ikah pakon jilek-jilek lidah kah, Pak Ji? Nak kujilek tadi, bang, gatai lidah lu, kujilek-jilek tu. Nak kata buka untuk nak kata salah paham. Pakon di sini untuk menyelesaikan satu permasalahan. Apabila kita tak berkepentingan di sana, dak jeuet kakak ibu bapak, tôp geulinyueng, tôp babah daripada kata pakon, pakon, pakon. Nya. Hadirin Bapak dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu. Kembali kita ke persoalan dasar. Hana, oh, panjang-panjang nanti. Ramadan ada mekun nyoe. Mau ngamin aja. Dah. Jibril turun di depan Nabi Musa. "Assalamualaikum ya Rasulullah," kheun malaikat Jibril. "Salam Jibril." "Ya Rasulullah," kheun malaikat Jibril Nabi Musa, "Allah titip salam kepadamu ya Rasulullah." "Alhamdulillah." Geukheun lé Allah bak lôn ya Nabi Musa, gata jangan terlalu bangga. Pakon Musa? Maka saya bangga karena saya menemukan seorang amal, seorang hambaku yang beramal kepada Allah yang luar biasa. Sungguh besar pahalanya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. 70 tahun Musa, Jibril, dia tak pernah berhenti daripada berzikir mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Musa, jangan terlalu bersemangat, Musa. Geukheun Allah bunoe, Musa. Umat gata nyang ka meuzikir bak Allah Ta'ala 70 tahun nyan, hana teubanding besarnya pahala daripada umat di akhir zaman nanti, yaitu umat Muhammad, yang di mana mereka mau salat Jumat dua rakaat. Seumayang Jumat dua rakaat, dua rakaat. Item peubuet Musa, maka lebih besar dua rakaat yang dikerjakan oleh umat Muhammad dibandingkan dengan umatmu yang 70 tahun itu. Luar biasa pahala seumayang Jumat nyoe. Betapa banyak kita yang tak menyadari tentang fadilah Jumat. Kemudian tanyoe hana tajak Jumat. Padit ramé tanyoe beuo tajak Jumat lah. Makanya bak abang kawan bandum. Nyoe Jumat nyoe singoh beurangkat nyoe jak bak Jumat. Nyoe bak Jumat nyoe. Nyoe kadang na keubahagiaan tanyoe lakoe tanyoe kakak nyoe ka uroe Jumat ka teugantu. Teungeut lagèe keubeue agam ni. Gadih. Na nyang model lampu mantong uroe Jumat hana woe-woe. Gob baca khutbah bak masjid, tanyoe mantong lampu, tarék rukok, bui jeungeut gob lam dama. Ya kan? Maka ji pahalanya luar biasa, makanya bang teman-teman. Kemudian, nyoe fadilah bulan Ramadan. Apa nan jih nyan fadilah hari Jumat. Dan kemudian pun fadilah Ramadan, Ibu, adik teman mandum yang dimuliakan oleh Allah. "Man shama Ramadana imana wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Lam riwayat laén geupeugah, "Wa ma ta'akhkhar." Geusambung. Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan, imanan wahtisaban, penuh dengan keimanan dan keikhlasan, maka Allah ampuni dosa yang pernah dia lakukan. Nyoe. Na riwayat laén pula, "Wa ma ta'akhkhar," dan dosa yang selagi akan datang. Maknanya apa? Orang yang benar melakukan berpuasa di bulan Ramadan, dia tak akan dijaga oleh Allah daripada melakukan dosa di kemudian hari. Nyoe abang dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ramadan nyoe ka trok. Ramadan bulan ikhtisas, bulan yang khusus untuk kita. Nyoe Ramadan nyoe ibu bapak, dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amalan yang leubeh dalam bulan Ramadan singoh. Yang pertama, yaitu seumayang tarawih di malam harinya dan berpuasa di siang harinya. Geutanyoe, teupeu na majelis taklim. Jadi, sebelum melanjutkan puasa dan Ramadan, Ibu cobalah belajar sebaik-baiknya tentang fardu-fardu puasa. Keupeue? Agar supaya kita berpuasa di dalam keadaan aman, na ngon ileumèe, bukon deungon buet-buet tateumé bang. Pertama niat, nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadan. Na apa ni? Ayo, ayo. Nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadan. Ni. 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 Deh. Ramadan ni. Sebab pakon Ramadan itu teuteugah saraf dengan alif dan nun zaidah. Teunapi teugah sarafnya itu, apabila alif dan nun zaidah nyoe akan teunapi teugah saraf alif dan nun zaidah dengan alif dan nun zaidah, yaitu apabila dia itu diidhafahkan, maka tabaca Ramadhani. Cuba dalam kitab I'anatut Talibin. Kamoe Ramadhana tunggu kiban. Ramadhana, Ramadhana tu. Nyang dakwa apa dah dakwa ni? Nyang Ramadhani, Ramadhani ju, nyang Ramadhana, Ramadhana ju. Nyang bèk tagabung dua-dua, Ramadhana ni. Lagèe nyan. Lagèe maulud. Na nyang peugah maulid, na nyang peugah maulud. Beutôi, beutôi. Tunggu. Nyang bèk tagabung mauliud. Nyan nyang laén dah. Maulid, maulid ju, nyang maulud, maulud ju. Susah dah. Nah, ya, lagèe nyoe, lagèe nyoe. Nyan, awak tu. Awak nyoe Ramadhani, Ramadhani, nyan terserah awak nyoe. Kalau ulôn Ramadhani. Nyan, nyoe Ramadhani, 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 nyan. Jadi yakin lôn jantoe nyoe tanyoe. Yo, beutôi. Itu niat, ya. Itu lafaz niat tanyoe. Sengaja lôn puasa singoh uroe daripada menunaikan fardu bulan Ramadan wajib ateueh lôn karena Allahu Ta'ala. Watèe ikheun lé até tanyoe, watèe teubayang lam até tanyoe, sengaja lôn puasa singoh beungoh, beuteubayang tanyoe watèe nyan, yaitu hakikat daripada puasa, sekurang-kurangnya dua saja boleh, atau satu, menahan diri kita besok daripada sesuatu yang membatalkan puasa. Apa yang membatalkan puasa? Memasukkan sesuatu pada rongga yang terbuka, itu batal puasa. Dan rongga yang terbuka. Iya. Idong, babah, geulinyueng. Babah geulinyueng. Rongga terbuka. Memasukkan ain. Ain itu zat, bentuk. Jadi, hana musti makanan. Peue mantong nyang tapeutamong bak rongga nyang terbuka, kalau ka sampai kepada masa batinnya, maka batal puasa. Contoh, lam idong, lam idong, tanyoe hana buet laén lam puasa, hana buet laén tanyoe. Kadu, itu rumoh nyang na silang, sikat taculok-culok, silang. Hana buet laén, hana buet laén. Culok-culok, silang lam idong. Nyang kiban teungku, batal puasa kita, bang. Batil. Mana droe nyang teungku, kok masalah droe, mana droe nyang masalah masuk. Adak beukayèe, beuculok-culok keudéh. Adak beutangan, adak jari. Oh, berarti hana takue-takue hai idong lam buleuen puasa teungku. Hana. Hanjeuet nyan ék batasan khaisyum. Meunyoe na ék idong na sapoh. Bèk meuteu'oh puasa peudiyeu kina ka iju kina. Jak bak keudè jak bloe gula bubur. Makcik iju dah. Kina bak keudè puasa, puasa. Até dong di baneng nyan. Jadi pada gaya nyoe. Islam mengajarkan kita bersih, mendidik kita bersih. Iji meunyoe na inoe ti. Bèk luwat ka keunoe. Kenapa kita di waktu puasa, ya? Lewat daripada tengah hari tergelincir matahari, tak sunat lagi kita bersiwak. Hanya sikat gigi, supaya kita menahan diri, menahan mulut ini daripada mengomongi orang lain. Engkau mau tu kan orang ada tu. Nah, ini juga. Yang dia kan lagi nak pakai masker. Yang kegok dah dia ikut. Yang duk ancu dah tu. Kakak, tengok kakak. Kalian yang ni yang hana hobi, yang hana hobi, yang hobi hana peugah-peugah. Ci minta mon, mengadu, mengadu, mengadu. Ni yang hana hobi, ji na hobi je. Nyan nyang hobi nyan ibu hana peutatam, nyoe hana ngon gob meulaku ni. Hana lakoe muan ni bi. Dah ka dipeugah. Hana beutôi dah mak. Lakoe makcik jah dia di bulu ni. Muan ni je deh. Ni nyang hobi. Kadang na sebahagian yang memang tak mau dia itu mengupat orang lain. Nah, tak mau dia ghibah, tapi karena hana mangat sampai dihoi. Inoe ganu, inoe ganu, ikheun ni. Han tajak hana mangat. Oh, tajak mangat. Tapi inan tahu-tahu. Agak? Ayo, ayo. Kakak yang hana hobi di bidang kheun keu gob, supaya tak terperangkap kalian di sana, jangan lama-lama kalian berada di pasar. Mak keudè. Bèk, bèk. Hana peue payah pilih-pilih, pilih nyoe. Awak nyoe bak mubloe, nyoe pun kahat ju. Boh tomat cair bak mubloe. Bukni nanya. Hana peue awak nyoe pilih dah gulé-gulé, dong ni mantong muda boh tomat tadi. Meuka cair jumbu, han dak cair dah, tak kata picit han cair ni dah. Tanyoe dua goe, na lapan ni likot dua goe, sapo ka 16 goe, man 16 goe, peurumoh tomat, aneuk batèe cair lagi. Lileh ni boh tomat tengah. Ini cok udang kat lon, dia tu di dalam cok udang, dia tu di dalam. Lôn Teungku meukat, Teungku, baki trép, Teungku. Cit lôn meukat, Teungku, nyoe kutinggai habéh. Layani ureueng tanyong dong. Nyoe beude saboh jih. Nyoe jih. Peugah dong, nyoe 15 ubé, nyoe 20, kemudian nyoe 17 ubé, nyoe dua. Nyoe sipan 15 ubé, nyoe sipan 17 ubé, nyoe sipan 15 ubé, nyoe sipan 17 ubé, nyoe 17 ubé. Nyoe tanyong dong, peue bloe. Puasa-puasa, beda dak peutanyong. Nyoe bloe-bloe jih. Bèk lalé tanyong haba ureueng laén. Tanyong tugas tanyong. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah, korek idong. Nyang hanjeuet tu, takorek idong. Sampai batasan khaisyum nyoe, pangkal hidung. Maka na mungkin tu aneuk jaroe nyang geudeh. Na lagèe idong leuh, mo idong leuh. Yang kedua ni, telinga. Boleh. Hanjeuet Teungku takorek geulinyueng lam buleuen puasa Teungku, boleh. Asal jangan sampai pada batasan batinnya. Soe peumeuteung gatai geulinyueng, gatai geulinyueng santiang dah. Santiang dah, ha. Geulinyueng. Takeuneuk korek han tapeujeuet, peugah lé gurèe bateue puasa. Tengok hana habéh, dia teungeut, dia salen. Memasukkan surat yang terbuka tak boleh, batal puasa, itu kata lain-lain dia. Habéh geusurah lé Teungku geulinyueng, geulinyueng, kemudian idong sampai geulinyueng, pat teungeut. Jaga, ka bak membatalkan puasa nyang keupeuet. Jih kau nak tekan jaga ni, nak Teungku. Hai, nanti. Iji nyang hanjeuet tapeutamong korek geulinyueng nyan kan bak, pernah bak teumpat dalam nyan kan. Iji bak nyoe taputa dan nyan rayeuk sui. Bruh, itu, bruh. Nyang meunyoe timbang-timbang, tentang nyan, nyoe timbang-timbang, dah buet nyoe paih watèe. Nyoe kujok-kujok i babah na debu. Dia mangat lah. Mangat. Ada ya? Dah. Kemudian, keluar daripada kata ain itu zuk, rasa. Rasa tak membatalkan puasa. Ya kan? Maka jih nyoe ibu bapak droe ladôm nyang bak abana lôn surah nyang timang. Nyoe lôn surah teulapeh dong. Maka kalau surah teulapeh, lôn peugah teulapeh. Geutanyoe taujoe kuah lam buleuen puasa. Keumbak ujong lidah. Cuh taludah. Abéh taludah kuah. Meunyoe keueung bak rukong, bateue puasa peue han? Ha, kan? Bagah dak ikeu bateue? Hana bateue, itu zuk, rasa. Hanya. Rasa itu. Nyoe peugah bateue tu. Jok kuah. Nyek, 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 cuk ludah. Kata-kata keu Allah ka bateue puasa. Kamu tengok na urat juga kuah. Kau nyoe juga rasa dah. Ngali. Kuah kudu, oi, tak mau dalam. Nanti mana dia menang soalnya. Yang kuah sama baju, kamu dah pergi awak. Sira tu. Na lé goe jok, tu kuah ka troe jih. Sabab nyang paleng mangat buka puasa hana soe teupeue, inong. Hana soe teupeue awak nyoe, hana puasa. Slow lah macam. Kamoe meukarat aja. Pulang nyang piôh buka. Aduh, kamoe dah jiwa. Kamoe agam meukarat. Walaupun hana piôh buka. Tatrôn bak dapu. Ikalon lé aneuk tanyoe peubuet na. Nang ka nyoe hantom. Tabuka sangé, takalon uyueb, cit hana barang. Ata pajoh bu sawo, ka meulindé. Ka basi. Mau tak mau, kon taboko mi, ya, mau taboko, ha? Mau taboko mi, kon payah tabudek kompor. Tabudek kompor payah musu. Nyan jui, nyan tapasoe. Jih aneuk. Tuan aneuk bak dapu, kalau aneuk taboko mi, hana puasa, ya puasa. Atau yang tapeugah hana ipeugah bak tuan aneuk, apa dia? Nek, ayah hana puasa, nek. Apa dia? Dia mau kumpul di malam. Mak tuan ayah pada ipeugah nyang bri badan ayah ka hana puasa, rak bri keu beuragam. Kan malèe dah nyoe. Malu kita. Inilah nanti. Apalagi nyang piôh buka. Itanyoe nyoe kadang nyang buka, nyang na piôh buka, na patéh dia. Langkah mana? Masak peudakwah. Oh, ya Allah ya Karim. Taeu bak babah, tamong bak idong, tarék bak idong, bak babah itu ya. Atau meukatak dalam rumah. Teungoh mangat teutarek, dibuka pintoe kama lé aneuk, asai di dalam. Takeuneuk iyue teubiet, takot teubiet masak dia. Kau tanya. Meukarat nyoe, Bang. Meukarat nyoe, meukarat nyoe. Ah, itu dia. Lidah, eh? Zuk, rasa. Itu tak membatalkan puasa kita. Berkali-kali, yue keunan yue buah, ha. Bèk buah, ha. Nah, tu lah, makanya kau cuma aneuk miet hana bateue puasa. Nyang ada cuma ai. Kau na keubahagiaan kau peugah tadi kata cuma aneuk miet, bateue puasa, hana buet laén puasa jih keu bateue cuma aneuk miet. Aneuk miet hana masalah. Ha. Nyang bèk jih. Eunteuk lakèe tuah nyang pasti bak abana tu. Kadang tu bak abana na nyang jeuet. Satu pun dengan. Ilôn hok na nyang teumé dan jeuet. Bukan ka khilaf tu. Coba ilèe, Pak. Ya, seorang sahabat Nabi itu kan dulu dengan beliau, ya. Sayyidina Umar. Ka tuwoe lom. Yang intinya na dua jak mengadu bak Sayyidina Umar ketika itu. Pertama, na keudua aneuk muda, tanyong bak Umar. Ya Khalifah. Meunyoe tanyoe tacôm inong tanyoe lam buleuen puasa na bateue, Khalifah? Bateue? Bateue. Nyang tu bateue, bateue, bateue. Belum, hana di Khalifah nyang tu. Bateue, bateue, bateue. Tak lama kemudian sampai orang tua. Ureueng tuha ka leumoh. Leumoh. Khalifah. Nyoe tacôm inong lam puasa na bateue, Khalifah? Hana. Bukan ilak aneuk muda tu. Pakon nyang bateue nyoe hana? Maka mangat dak nyoe? Dan aneuk muda nyan Khalifah mana ada ya? Pakon nek ajeuk dong jeuet? Nek aku ureueng jeuet, dong ureueng jeuet. Kena Khalifah beda kah ngon nek ah? Kah muda dong jeuet kah? Ka dua. Ka dua apa ni? Kon nyan tu kah? Yang lain anak-anak oleh. Kon nyan jeuet. Nah ya. Bagikan lé, Mila, bagikan lé. Buka kamoe. Kayaknya. Pintoe syeuruga. Lakoe ka teungeut. Tujoh kalon bak tapak. Ka kalon, Mila. Nyang meupetak nyang biru. Nyang meunyoe hana hanco keunong abu. Keunong keong. Meupeugah dak peumuda hana jadi. Garam lah. Bèk toto that. Putih mata kadak tanyoe, ho tanyoe. Maknanya keredaan suami. Suami. Redanya suami kepada istrinya, maka istri itu nanti jeuet keu asoe syeuruga. Kiban cara timbul reda lakoe, Teungku? Pernah lôn sampaikan. Ah, dua cara. Aku kalon. Yang kedua, Mila. Hana le. Yang pertama, senang hati lakoe watèe dikalon tanyoe, mangat até lakoe watèe dideungoe narit tanyoe. Ka jeuet dah. Dua. Mangat até watèe geukalon tanyoe, seunang até watèe geudeungoe haba tanyoe. Ka jeuet. Kiban cara, Teungku, beuseunang até lakoe geudeungoe narit tanyoe, Teungku? Watèe tanyoe marit ngon lakoe, suara kita jangan lebih tinggi daripada suami kita. Itu aja, lemah lembut. Kalian perempuan itu lemah lembut. Bèk awak nyoe cok tabiat kamoe agam, kami keras. Awak itu lemah lembut. Slow. Bang ya. Oh. Lemah lembut. Ya, kan? Jadi jangan lebih kuat suara kalian daripada suara kami seorang laki-laki. Kecuali lakoe tanyoe agak brat geulinyueng biu. Bah, pundak u dua boh. Awak meu-u ka troh. Lanjut peugah nyang ketiga. Boh u dua boh pundak. Aduh. Aduh. Yang kedua, bagaimana caranya, Teungku, supaya suami kami senang melihat kami, Tuanku, senang hati di dalam kamoe? Bèk hing-hing teuraro, Mila. Untuk beuseunang até kamoe, kalau awak nyoe kamoe hing ramé-ramé inoe, Mila. Kah teuraro ka hing, ka hing hinan. Bèk iju. Kalian itu perhiasan. Berhiaslah sedikit. Pakon lakoe tanyoe beu-o iduek i rumoh, neng ini ni pelek. Itulah aku. Lucu, Mila. Kejaplah ya, cobalah. Meukeumah ni. Kami kerja, Teungku, kamoe jak u blang, Teungku, kamoe jak u lampôh, Teungku, kamoe kerja. Iya. Tapi kan nggak selamanya kerja. Sore-sore siap mandi tu bikinlah bedak tu sikit. Bèk keulabé tu. Bunga dah kalau. Bikin sikit. Heeh, doh. Hana beudak Teungku kiban. Eh, Nurul, oh. Undang Nurul. Awak gampông Nurul, kan. Mintalah kepada suami kan. Eh, kita nyang bapak lagèe nyan cit, bloe beudak, hana ék tabloe jok péng. Bèk ata péng inong tapeuhabéh. Nyoe lagèe nyan, nyoe aneuk pok na péng, na pok, na péng, na péng, na péng laju. Ata bak jih tapeuhabéh, sekarang hitung tupah lom dibantu tanyoe. Ya kan? Ah, makanya ibu-ibu cobalah lihat, ada yang kerja warung, ada yang kalian kerja pergi ke kantor, ada yang kalian, pokok jih kerja-kerjalah. Nah, yang bloe kuih, oh ya Allah ya Karim. Sebenarnya perempuan itu tugasnya di rumah. Karena sayang mereka kepada kalian, Bapak, mereka bantu tentang biaya rumah tangga. Dub nan sayang inong katanya. Maka ancu-ancu biuk hana masalah, hata ibantu tanyoe. Ya, butuh gaji. Jak u blang, hana hak u inong jak u blang. Tanyoe. Inong nyoe kan teumpat jih tiga. Dapur, sumur, kasur. Dapur, sumur, kasur. Seharusnya untuk minta buka rahasia, oh, bergocek. Ya kan? Kalau tabuka rahasia nyoe, sebetul jih meunang dak awak nyoe. Sayang that kalian kepada suami kalian, sayang that. Cuman kami suami barangkali tak menyadarinya. Sayang awak nyoe keu kamoe, makai sigoe-goe rayeuk su awak nyoe nyoe. Kalau lakoe nyang muphom wajar lah. Menyusui seorang anak tak wajib bagi seorang istri. Susu pertama mantong nyang wajéb, ah, nyan upah, ibu-ibu meunyoe teupeue ragu, lakée upah. Nyoe aneuk kana, begitu tau. Nyan pula. Ah, nan ju, tadi sibuleuen. Tapi pernahkah istri kita meminta upah tentang itu? Mana? Kemudian yang kedua, mencuci pakaian di rumah. Adakah kewajiban seorang istri? Tidak. Hak seorang istri sebenarnya meminta upah kepada kita seorang suami. Lakée meu'ah, Pak. Lakée meu'ah, Pak, buka rahsia dia. Lakée meu'ah, Pak. Nah, kalau buka rahsia dia, laén supaya kita sadar betapa sayangnya seorang wanita kepada kita seorang suami. Nyai. Nah, sadar, ya. Nah, kan? Hantom ilakée upah, seumeurah, meugeusok, peuduek bu, peuduek ie, pinah beumanok kom. Habéh mandum dipeubuet, jok umpeuen iték. Kalau tagaji inong tanyoe nyoe bang lagée ureuëng laén keureuja 6 juta, 7 juta, 8, bahkan 12 juta sebulan mungkin dia tak mau. Hai iték. Beudôh beungoh hana pré lé keureuja sampoe trok seupôt. Tapi inong tanyoe ujoe kalon 10 manyam siumu udeb. 10 manyam. Yoh mantong udeb mantong keureuja. Asai mantong ilmu meh. Ya. Na masalah ha? Ha kan? Apa? Duek noe sayang dengan geutanyoe. Dan kami seorang suami juga tak semena-mena dengan kalian. Kalian mesti tahu dan sadar. Kon kamoe seolah-olah ikan lagée nyoe hana sayang, keu nyoe sayang kamoe keu awak nyoe. Luar biasa sayang kami kepada kalian. Bahkan kalau tapersentase, sayang kamoe keu geutanyoe inoe dibandingkan keu aneuk. Sayang kamoe keu awak nyoe daripada keu aneuk. Kamoe woe i kantu, kamoe woe i blang, meunyoe kalon kamoe kalon aneuk kamoe ipangke lé teutangga. Biasa aneuk kamoe. Seunyum dong kamoe. Tapi kalau kamoe woe i blang, kamoe kalon awak nyoe keunong pangke. Potong bebek angsa. Selamat awak nyoe. Sayang kamoe. Bukankah Nabi Adam dulu turun dari surga karena didorong oleh rasa sayang dan cintanya kepada Siti Hawa ketika itu? Sayang kamoe keu awak nyoe, maka jih saling pengertian mantong. Nyoe puasa ka trok. Sabab meunyoe hana lagée nyoe lam puasa ibu bapak saling pengertian, singoh hana mangat tameubuka. Inong tincu, agam pih hana timang. Inoe nyang hanco nyoe. Meubuka tanyoe hana mangat. Seumayang taraweh kita tak beres nanti. Pakon? Hana timang. Maka oleh karena demikian, kakak ibu dan bandum, dari masa nyoe padi-padi uroe tu, oh, coba lah, nyang mupaki-paki ngon lakoe, kubiasa balik. Pura-pura marit tu ji. Ha, kan? Na nyang sebahagian tanyoe nyang ka pisah teumpat éh, na nyang kadang 2 buleuen. Na nyang hana peugah-peugah haba ngon inong, na nyang ka 15 uroe atau sibuleuen jinoe inong. Na, na. Lam kawan nyoe na. Ha, cuma hana teuh mengaku. Lakoe model woe tamong ju pajoh bu kemudian teubiet lom inong lagée nyan cit kana lakoe. Kalau laén. Angkat tangan lam kamar. Nyoe ibu, woe inong teuk mulai meugét-gét tanyoe. Cara meugét-gét jih kiban paksa até biôh. Tarang éh ha, bék kala até jih, keunoe ju peugah. Maksud jih enteuk kon maksud lagée nyoe, kadang nyang pitah teumpat éh, bék lé éh luwa ya, éh ju keunoe nyan. Nyoe biôh-biôh tanyoe lagée nyan cit bang. Kalau hana marit-marit inong nyan tinggai tanyong, jeuet kuéh nan. Ji peugah, lagée nyan, ji. Ji, ji nyoe, bang. Jangan malu kita untuk memperbaiki satu hubungan. Kiban tatinggai saboh rumoh, tanyong cungom-cungom deungon saboh rumoh. Hana marit-marit, kok hana indah sagai nyan. Lah indah. Mupake siuroe, muhok biasa, 2 hari, itu biasa. Janganlah sampai bulan-bulanan. Kenapa peugah bang nyoe woe nyoe tanyong ju, nyang hana na ibi éh nangka nyoe inan. Jingeuk ureueng tamat, jeuet bang éh nan. Jeuet lôn éh nan. Kalau dia diam, itu bertanda jeuet. Ya, kita mesti mengerti, bang. Karena tabiat seorang wanita itu pemalu. Ipeugah han jeuet, umpamanya han jeuet. Ipeugah jeuet, hana jeuet. Dia diam ketika itu. Sehingga diamnya seorang wanita itu menunjukkan tanda jeuet. Ya, juga ge. Dah mat pintu, jeuet ku éh utang dah. Nah, neno, neno. Kasih, oh. Jangan dipaksa. Diam, tanda jeuet. Tu dah ayat nyang ka tapeugah. Cara memperbaiki hubungan ya, paksa sedikit demi sedikit. Ijih kan? Tanyoe silap kadang lakoe binoe nyoe ibu bapak itu hal biasa. Kalau hana silap, hana indah tanyoe meukeuluwarga. Jih cit na jih, bumbu dalam keuluwarga nyang keu sigoe-goe meuhok peuleukot-peuleukot. Nyang keu bumbu. Hana mungkin tapajoh bu ngon canca han mupok sendok nyan canca nyan ngon pingan. Teutap meugaseng bi, nyang meugaseng teutap na bi. Oh, set ikon tu cit na. Nyang hana wajar tu, tapeh-peh ting, ting, ting. Minta paki, itu, nyoe labaran, nyoe puasa ka troh nyoe. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Orang yang tak mendapat ampunan daripada orang tua, daripada malam nisfu Sya'ban, seorang anak yang durhaka kepada orang tua. Nyoe bang-bang lôn tuan ban bandum, nyoe Ramadan tanyoe ka troh bang. Apabila tanyoe penduduk, kadang kon penduduk inoe, kadang na syedara tanyoe atau mak tanyoe mantong di gampông tanyoe idéh. Ataukah gampông tanyoe di Medan, orang tua kita masih ada. Maka kalaupun hana sempat tawoe bang, jangan lupa kita telepon. Telepon. Bang, keadaan mak-mak sehat? Bang, keadaan ayah jinoe sehat? Jangan kita menanti kabar daripada orang tua kita telah tiada nantinya. Ya, nyan. Hana ho kutuho telepon teungku, yah hana meutelepon teungku, telepon bak tetangga. Peugah haba. Na cara tanyoe, peugah bak ayah tanyoe. Kalau ka seandai jih nyoe na kadang seubahagian ibu-ibu lôn tuan nyang hana sempat kadang woe keudéh u gampông mak tanyoe. Na nyang jiôh na i Seumulu, kadang-kadang na nyang di Tapak Tuan, na nyang di Bakongan, di Aceh Utara, Aceh Timur ka. Tak sempat kalian pulang, kabari mereka. Mak, hana sempat lôn woe thôn nyoe, Mak, karena raseuki gohlom meumihak bak kamoe. Doa keu lôn, Mak. Lôn doa keu Mak, Mak, supaya sabe dalam keadaan lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Ucapan ini yang kita ucapkan, mangat até ureueng chik tanyoe deungoe, keberkahan akan berlimpah kepada kita. Nyan dong. Mak tanyoe hana geupeureulèe péng daripada tanyoe. Masih gogoh jo. Bèk pura-pura tulông tanyoe. Na raseuki, apa mak, apa mak, apa mak? Raseuki nak. Jaringan hana gèt, Mak? Diganti dah anu. Tapi itu ndak ada, ndak ada nyang lagèe nyan. Hana lom na, Mak. Awak beng siat ilôn dum di Andek Galong Aceh Raya. Sabai lé, Mak, insya Allah tengok. Na watèe laén lôn kirém beulanja keu Mak. Kan lagèe nyan, peuseunang até mak tanyoe. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah, ka ya dah. Syakban, bulan Syakban ka lheueh biu. Ketemu Ramadan biu. Bulan Ramadan itu ialah bulan ikhtisas yang Allah khususkan fadilahnya untuk umat Nabi Muhammad. Sebab kalau hari, ada hari yang dikhususkan oleh Allah untuk umat Nabi Muhammad, tak pernah diberikan kepada umat Nabi yang lain. Toh, hari Jumat. Nyan uroe Jumat nyoe bang khusus untuk tanyoe umat Nabi Muhammad, geujok lé Allah pahala leubeh dari hari Jumat. Nabi Musa pernah meminta Jumat itu untuk umat beliau, tapi Allah tak memberikannya. Kenapa Allah tak memberikan ketika itu? Karena Jumat itu diikhtisaskan kepada umat Rasul yang paling disayang dan dicintai oleh Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geuteupeue lé Nabi Musa fadilah hari Jumat itu luar biasa. Nah, suatu ketika, Nabi Musa sedang menelusuri jalan ke suatu bukit. Di ateueh bukit nyan na aneuk batèe. Rayeuk aneuk batèe, bèe jambu, aneuk batèe, bèe nyoe. Bèe peue nan nyoe? Ha, bèe panggong, oh, aneuk batèe. Ma aneuk batèe dak rayeuk dak aneuk batèe haji. Hana ikheun lé gob mak batèe. Aneuk nyang hana mumak nyan keu batèe. Ubé seumeujid nyang meurumpok batèe, kon lé aneuk batèe, batèe cahak. Eh, kon batèe cahak, peue cahak? Batèe gajah. Ha. Alah, beubatèe-batèe ni. Kita mendakwa ada batèe tu malam. Eh? Ketika lewat Nabi Musa di bukit itu dan melewati batu, kemudian Allah mengilhamkan kepada Nabi Musa, "Musa, na lôn tuan, ya Allah, coba kau ketuk batu itu dengan tongkatmu." Nabi Musa kena tongkat, ya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau bahasa Arabnya, kalau katanya kutupuk dengan izin Allah. Watèe nyan batèe teubuka. Biasa lam batèe tanyoe kon meuh teubiet. Pap, prap, ban geukalon lé Nabi Musa lam batèe kon meuh ureueng tuha. Kan Nabi Musa ya wa, ya wa. Kalau bahasa inoe peue ya wa? Ya wa cit ramé, ci. Ya wa kan? Oh, ya wa, ya wa. Keuneuk Nabi Musa. Zikir ya Rasulullah. Duek na treb ya wa dalam batée nyoe? 70 tahun ya Rasulullah. Wow. Lama tak ya wa treb kat sana. Jangan dia. Mana ya wa teubiet-teubiet? Hana pintoe teubiet, watée aku teubiet lam batée. Jadi, di ketika Yahwa haus, Yahwa apa nadek, apa Yahwa apa nyoe? Allah izinkan kepada saya ketika itu untuk pip ibu jari saya ini. Nyoe nangga. Ibu jari. Ibu jari. Nah, nyoe. Lôn piep itu bit madu inan. Nyoe kon madu nyoe. Madu jaroe. Ketika perutku kenyang, terasa kenyang, walaupun tak banyak, tapi terasa kenyang, ketika itu lôn berzikir kembali. Selama 70 tahun ya, Wak. Na ya, piôh-piôh, dak kupiôh dak ho kujak. Lu bak kedai kopi, jangan bisa. Nyoe. Alhamdulillah. Bangga Nabi Musa, ternyata ada umat Nabi Musa yang telah berzikir kepada Allah selama 70 tahun. Kheun Nabi Musa watée nyan, duek balek, ya, duek balek bak teumpat nyan, geupéh lé Nabi Musa, meusaho lom. Ya wahai, kamoe teubiet jih. Kamoe lom. Woe keu Nabi Musa lam keadaan bangga dan bahagia ketika itu. Alhamdulillah, ya Allah, ternyata masih ada umatku yang selalu taat dan patuh kepadamu, menjauhkan daripada dosa dan kemaksiatan daripada dirinya, ya Allah. 70 thon, ya Allah, luar biasa pahala yang Kau berikan kepadanya. Teungoh bangga Nabi Musa, ketika Nabi Musa turun di jalan ketika itu, diperintahkan malaikat Jibril oleh Allah watée nyan untuk menegur Nabi Musa. "Jibril!" "Sani, ya Allah." "Tegur Musa." "Piket, ya Allah." Pernah kali Musa? Cepat. Malaikat Jibril itu punya sayap 600 sayap. Sebelah. 600, nyoe 600. Tiga kipah, kalau taseutôt ngon tapak, 3000 tahun baru sampai kita ke tempat turunnya malaikat Jibril. Nanti umum. Kita seutôt nanti umum. Tanya 50 thon, butuh waktu 3000 tahun. Dan tiga kipah, mau dua go kipah, jangan mau tu. Tapi walaupun begitu, malaikat Jibril ibu tiga kipah, wup, terbang, kuat sayapnya, panjang besar sayapnya, kuat. Ngon ainal mardiyah, rot malaikat Jibril. Jatuh malaikat Jibril. Di bawah Sidratul Muntaha itu kan, Jibril tu tampang, wuh, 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 geupo malaikat Jibril. Tersenyum Ainal Mardiyah ketika itu. Geukalon keadaan malaikat Jibril. Ditubit cahaya gigong Ainal Mardiyah keunong bak muka malaikat Jibril. Cahaya bertemu cahaya, jatuh. Jatuh. Jatuh malaikat Jibril. Sujud Jibril kepada Allah. Jibril berpikir ketika itu cahaya daripada Allah Subhanahu wa Taala. Ampun ya Allah, ampun ya Allah, ampun ya Allah. Geusyukée keunan geumat di Ainal Mardiyah. Jibril, kon Allah Jibril, lôn keu Ainal Mardiyah. Kah ya? Coba kau. Ya kan? Gigi bidadari itu, kalau tersenyum dia, melihat ke dunia, dinampakkan gigi bidadari ke dunia, di tengah malam gelap gulita ini, dengan cahaya giginya bagaikan di siang hari. Tu cahaya gigi bidadari. Wak nyoe jawab. Cot uroe timang lagi. Teungoh ceriet mata uroe, gelap masa depan. Tapi walau demikian, nyoe ibu-ibu lôn tuan ban bandum, kalian nantilah yang akan menjadi ratu bidadari di akhirat. Amin. Mudah-mudahan yang hadir malam nyoe kakak ibu lôn tuan ban bandum adalah menjadi calon ratu bidadari nanti di akhirat. Amin. Tapi lakée meu'ah kakak. Di ratu bidadari. Meu'ah. Apa je lagi nyoe lagi tu nyoe itu nyoe dari Nabi nyoe bukan. Awak nyoe, awak nyoe ci. Cuman kon bentuk nyoe. Awak nyoe teungoh lagak lom. Usia kalian 17 tahun. Ha, Kulét tanyoe nyang ka keriput tegang kembali. Lagak awak nyoe. Luar biasa cantiknya kalian. Lagak. Kon model-model nyoe. Nyang model-model nyoe jeuet keu ratu bidadari. Buat ikalon macam urang tu. Awak nyoe cit. Cuman cantik kalian nanti. Lagak awak nyoe. Bidadari mantong watèe geujieb ie nan deuh rot ruku nyoe itron ie, deuh rot noe itron ie. Meunyoe ratu bidadari, rot-rot ruang deuh takalon. Lagak kalian nanti, cantik kalian. Makanya, jangan kalian berleha-leha suka sekali dalam kehidupan di dunia ini. Tanyoe nyoe geuyue kenal Allah, bukan mengenal aib saudara kita. Kita diperintahkan menyebut Allah, menyebut nama Allah, bukan diperintahkan menyebut aib saudaranya sendiri. Jaga babah biyo. Pakon-pakon bèk na lam babah, pakon paki, pakon paki, pakon paki. Bèk na nyan. Meunyoe ka na pakon-pakon, ka na jawaban tu. Pakon aku tu nyan hana iwoe di baku iwoe lagèe nini pelet inong ni. Husnuzan brok, suuzan tanyoe brok sangka. Maka bèk lé neuka pakon-pakon. Nyang jeuet na pakon-pakon siapa? Orang yang ingin mendamaikan, polisi, nyoe na ureueng meulo, baru jeuet tanyong pakon. Keuneuk peudamai. Ataukah untuk cari punca masalah siapa yang salah? Pakon ka meulo? Tampa leumah. Pakon ka tampa? Iludah leumah. Kah pakon ka ludah lagi? Jilet-jilet lidah dulu. Ikah kau jilet-jilet lidah kau ni. Nak kujilet baju bang, gatai lidah lu kujilet-jilet tu. Ni nak kata muka bentuk tu ka salah paham. Pakon di sini untuk menyelesaikan satu permasalahan. Apabila kita tak berkepentingan di sana, dak jeuet kakak ibu bapak, tôp geulinyueng, tôp babah daripada kata pakon, pakon, pakon. Ya. Hadirin Bapak dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu. Kembali kita ke persoalan dasar. Hana oh nyoe, panjang-panjang nanti. Ramadan ada mekun nyoe. Mau belah minyak je. Dah. Jibril turun di depan Nabi Musa. "Assalamualaikum ya Rasulullah," kheun malaikat Jibril. "Salam Jibril." "Ya Rasulullah," kheun malaikat Jibril Nabi Musa, "Allah titip salam kepadamu ya Rasulullah." "Alhamdulillah." Geukheun lé Allah bak lôn, ya Nabi Musa, gata jangan terlalu bangga. Pakon Musa? Salahkah saya bangga karena saya menemukan seorang amal, seorang hambaku yang beramal kepada Allah yang luar biasa? Sungguh besar pahalanya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kheun Allah meunoe Musa, umat gata nyang ka meuzikir bak Allah Ta'ala 70 tahun nyan, hana teubandeng besarnya pahala daripada umat di akhir zaman nanti, yaitu umat Muhammad, yang di mana mereka mau salat Jumat dua rakaat, seumayang Jumat dua rakaat, dua rakaat, item peubuet Musa, maka lebih besar dua rakaat yang dikerjakan oleh umat Muhammad dibandingkan dengan umatmu yang 70 tahun itu. Luar biasa pahala seumayang Jumat tanyoe, Bang. Betapa banyak kita yang tak menyadari tentang fadilah Jumat. Kemudian tanyoe hana tajak Jumat. Padit ramé tanyoe beuo tajak Jumat, Bang. Makanya abang tuan ban bandum. Nyoe Jumat, nyoe singoh beurangkat, nyoe jak bak Jumat. Nyoe bak Jumat. Nyoe kadang rasa bahagian tanyoe lakoe, tanyoe kakak, nyoe ka uroe Jumat, tapi gantui. Teungeut lagèe keu beuragan. Jadi. Nah, nyang model lampu mantong uroe Jumat hana woe-woe. Jadi, sebelum melanjutkan puasa bulan Ramadan, Ibu cobalah belajar sebaik-baiknya tentang fardu-fardu puasa. Keupeue? Agar supaya kita berpuasa di dalam keadaan aman, na ngon ileumèe, bukon deungon buet-buet tatimé, Bang. Pertama niat, nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadan. Na peue ni? Ayo, ayo. Nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadan. Ni. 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 Ramadhani, Ramadhani. Maka dalam kitab I'anatul Meunyoe Ramadhana tunggu kiban. Ramadhana, Ramadhana tu. Betul, betul. Engku. Ya, ambil tagabung Mauliud. Ya, ya, ya. Maulid, maulid ju, ya mulut, mulut ju. Ayo, ayo, usah dah. Nah, ya, lagèe nyoe keuh nyoe. Nah, hom tu. Oh, nyoe Ramadhani, Ramadhani, nyan terserah bapak nyoe. Kalau ulôn Ramadhani. Nyoe tu, nyoe mana tu? Ada benar Ramadhani, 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 Ramadhani nyoe. Ulôn yakin lôn jantung awak nyoe tanyoe. Jawab tu. Itu niat, ya. Itu lafaz niat tanyoe. Sengaja lôn puasa singoh uroe daripada menunaikan fardu bulan Ramadan wajib ateueh lôn karena Allahu Ta'ala. Watèe ikheun lé até tanyoe, watèe teubayang lam até tanyoe, sengaja lôn puasa singoh beungoh, beuteubayang tanyoe watèe nyan, yaitu hakikat daripada puasa, sekurang-kurangnya dua saja boleh, atau satu, menahan diri kita besok daripada sesuatu yang membatalkan puasa. Puasa. Apa yang membatalkan puasa? Memasukkan sesuatu pada rongga yang terbuka, itu batal puasa. Toh rongga yang terbuka. Iya. Idong, babah, geulinyueng. Babah geulinyueng. Kan ada terbuka. Memasukkan ain. Ain itu zat, bentuk. Jika jadi, hana musti makanan. Peue mantong nyang tapeutamong bak rongga nyang terbuka, kalau ka sampai kepada masa batinnya, maka batal puasa. Contoh, nyoe lam idong, lam idong tanyoe hana buet laén lam puasa, hana buet laén tanyoe. Taduek keu itu rumoh nyan na silang sikét, taculok-culok silang. Hana buet laén, hana buet laén. Culok keu silang lam idong. Nyan kiban teungku, batal puasa kita. Batal. Mana droe nyoe teungku, kok masalah droe, mana droe nyoe masalah masuk. Adak beutayé, bri culok-culok keudeh. Adak beutangan, adak jari. Dah. Kemudian, keluar daripada kata ain itu zuk, rasa. Rasa tak membatalkan puasa. Eh kan? Maka jih nyoe ibu bapak dan madu tu tanyong bak abana lom surah nyang timang. Nyoe lom surah seulapeh dong. Maksudnya kalau surah seulapeh, lom peugah seulapeh. Itanyoe taujoe kuah lam buleuen puasa. Keu bak ujong lidah. Eh, nyek, nyek, nyek. Kan, apa perasaan dia kan? Cuh taludah. Abéh taludah kuah. Meunyum keueung bak rukung. Bateue puasa peue han? Ha, kan? Bagah dak ikeu bateue? Hana bateue. Itu zuk, rasa. Eh, nyan. Rasa itu. Nyoe peugah bateue enteuk. Jauh-jauh kuah, nyek, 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 cuk ludah. Ka teurasa keueung, Allah ka bateue puasa. Ka mulai ngon aweuek ju jauh kuah. Kon nyoe ju ka alasan dia. Anali. Dikuah buduk, woi, tamong mau dalam. Kan teumeunak ju tangan. Nyang kuah jawa ju, ka mulai dipeuék aweuek. Sira pun. Na lé goe jo, tu kuah ka troe jih. Sabab nyang paleng mangat buka puasa hana soe teupeue, inong. Hana soe teupeue awak nyoe hana puasa. Seuleuh dah awak nyoe. Kamoe meukarat agam. Peue lom nyang piôh rukok? Na tuho kamoe tajok, ha? Kamoe agam meukarat. Walaupun hana piôh rukok, tatron bak dapu, ikalon lé aneuk tanyoe peubuet inan. Nang ka nyoe hantom. Tabuka sangé, takalon uyueb, cit hana barang. Ata pajoh bu sawo ka meulindé. Ka basi. Mau tak mau kon tabokong mi nyang meusaboh ha. Mau tabokong mi kon payah tapudek kompor. Tapudek kompor kai musu. Nyan jui, nyan tapasoe. Jih aneuk. Tuan aneuk bak dapu, kalau aneuk teungoh bokong mi, hana puasa, ya puasa. Atau nyang tapeugah hana, ipeugah mak tuan nyan, ho dah ya. Nek, ayah hana puasa, Nek. Ho tanyoe. Até meurumpok teuk malam. Mak tuan nyan pane ipeugah pane, "Nyang bé badan ayah kah hana puasa, rak bé keubeue agam." Kan malée dah nyoe. Malu kita. Inilah nanti. Apalagi nyang piep rukok. Itanyoe meunyoe ka deungon buka, meunyoe hana piep rukok, hana pat dia. Lam kama. Masak peudaud. Oh ya Allah ya Karim. Taeu rot babah, tamong rot idong, tarék rot idong, rot babah itu biet. Atau muka kat kamu ah. Teungoh mangat teutarek, dibuka pintoe kama lé aneuk, asap di dalam. Takeuneuk iyue teubiet, takot iteubiet ngon asap sigoe. Ho tanyoe. Meukarat tanyoe, bang. Zuk, rasa. Itu tak membatalkan puasa kita. Maka tarik-tarik, yum keunan yum kuah, ha. Bèe kuah, ha. Ada apa? Nah, sebab maka jih kon com aneuk miet hana bateue puasa. Pada com ai. Ji. Kon na teubahagian gob peugah bèk teuga tacom aneuk miet, bateue puasa, hana buet laén puasa jih keu bateue tacom aneuk miet. Aneuk miet hana masalah. Heeh. Nyang bèk jih. Nanti lakèe surah nyang pasti bak abana, Bu. Kadang tu bak abana na nyang jeuet. Tateupeue tanyoe. Lagèe ban dalam moto teugumpai, keupasoe angén, muskilat. Meuayak-ayak, kata hana. Nabi teukeujot kalon bibi meukilat. Jibril, ya Muhammad. Ni apa, Jibril? Tu bibi, Muhammad. Bibi peue lagèe nyoe, bibi, bibi? Masa bibi pura-pura, ma bibi, bibi na. Bibir siapa ini ya Jibril? Muhammad, itu tamsilan bagi umatmu Muhammad, azab bagi seorang wanita yang suka meminta talak kepada suaminya tanpa alasan yang jelas. Kalian yang sudah mapan dalam pekerjaan, ketika suami kalian tak mempunyai pekerjaan, mudah kalian mengucapkan, "Taleuek julôn. Tinggai julôn." Tak boleh baterai je. Salah lakoe biôk, tinggai julôn. Cukéh lé lakoe biôk kadang enteuk. Na sayang lé keu lôn puwoe jih bak mak ngon ayah lôn. Dia biôk taleuek, biôk taleuek, tataleuek meuranda keu pokok teupeue. Ka janda pokok teupeue nyoe. Turi nyoe. Awak nyoe pike mangat aja keu janda. Kalau ka janda hana soe lé tem, awak nyan masa tem lom. Janda. Jinoe agam ka kureueng. Lé bandeng sa jinoe agam. Betapa banyak janda-janda di kampung kita sekarang ini yang perempuan taat bersuami-suami hana meukawen-kawen. Peue hana soe teuka, peue hana lagak, lagak. Peue hana soe teuka, kon hana soe teuka, hana lé agam soe teuka. Leumo. Tengok, ya. Kebanyakan orang yang meninggal di kampung sekarang laki-laki. Yang lahir di rumah sakit ideh inong. Cuba kalon, cuba cek. Nyoe gampông tanyoe nyoe nyang ramé janda inong peue agam? Nyang duda-duda makanya bang nyang duda-duda, ha. Nyoe, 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 nyoe. Pakon hana meukawen? Kon hana agam? Ya. Agam kamoe ka kureueng. Nyoe 2024 kureueng. 2030, 2040, soe teupeue kamoe jeuet keu barang antik tengok. Mati kami. Hai, barang yang mesti dijaga dan dipelihara kemakmurannya. Makanya kakak-kakak lôn tuan yang mantong na lakoe, jaga baik-baik suami kalian, jaga baik-baik. Banyak wanita-wanita yang tak bersuami di luar sana sedang melirik suami kalian. Iju mata kalau lakoe ni. Maka oleh karena demikian, jaga suami kalian baik-baik. Ingat, ingat baik-baik. Untuk cara jaga lakoe kiban, kon tapagak ho tajak, ho jak tajak tanyoe. Baik-baik kita di rumah, jangan bosan dia di rumah, jaga baik-baik. Ramé mantong inong di luwa, di nyang lom-lom tanyoe meucre ngon lakoe tanyoe, ha. Mancing ju bang, mancing ju bang, itu. Itu lenting. Dah ya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah. Seterusnya itu tarawih. Tarawih jangan pernah kita tinggalkan. Tarawih sama ngon puasa. Puasa meunyoe ka tatinggai siuroe, bang, hanya na dua. Meunyoe ka na dua, ka na lhèe. Iji meunan iji. Ha, ka na dua, ka na lhèe. Sebab iji tanggong. Nyoe ka tinggai uroe nyoe siuroe. Singoh beungoh takeuneuk puasa, berat sekali tubuh kita berpuasa ketika itu. Tang nyoe baru siuroe, tatamah ju siuroe teuk. Mangat paih dua.